Amor, mira, se fue la luz y tenía que licuar estos tomates. Trae, te voy a licuar estos tomates con este nuevo invento. Ahora lo tapo y comienzo a pedalear. Una bicicleta licuadora. Vaya, ve, ya estuvo la salsa. Y licua bien. Anda, lávate las manos que te voy a servir el almuerzo. Toma, aquí está tu sopa. Uy, sopita. Pero está muy caliente. Hasta le puso un ventilador a la cuchara para enfriar su sopa.